iFM News. iFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Joanne. Intay manamwen ti presyo digiti kang lunaan na Baguio vegetables itangal daw iti tiyandaan ti Sunshine City, Laoag. Nang rugin ang imato ti presyo digiti Baguio vegetables mga idol. Ti repolyo ket 80 pesos iti kada kilo. Carrots 120 pesos ti kada kilo. Broccoli 150 pesos ti kada kilo. Timet cauliflower ket 60 pesos ti kada kilo. Baguio beans umabot met 10 iti 160 pesos ti kada kilo. Sayote 60 pesos ti kada kilo. Patatas 120 pesos ti kada kilo. Bell pepper 150 pesos ti kada kilo. Timet lettuce ket 20 pesos ti kada kilo. Taiwan pechay 200 pesos ti kada kilo. Chinese pechay 80 pesos ti kada kilo. Celery 20 iti kada kilo. Baguio onion 200 pesos ti kada kilo. Ti sweet peas wenno ti chicharo ket 400 pesos ti kada kilo. Chinese pechay 80 pesos ti kada kilo. Pipino 120 pesos ti kada kilo. Ti radish 150 pesos ti kada kilo. Marble potato a paborito tayo ket 150 pesos ti kada kilo. Ken ti French beans ket 400 pesos ti kada kilo. Dayta pay laeng Idol Joanne digiti presyo ti Baguio vegetables itangaal daw iti tiyandaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo ti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak, RMN. iFM News. iFM News. iFM News. Palengke Report.